Yaꞈ nyi le awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ hpu 1500 taˇ laˇ ve, awˬ viˉ paˍ shaˉ loꞈ a ca yuˬ k'oˍ piˇ la-oˬ mehˍ le. 1500 le cheꞈ le hpu taˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ, hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ paˍ shaˉ loꞈ tawˇ yaw laˇ piˇ le. Shaˍ ma naˬ hk'a bon kaꞈ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh hpu yaˇ liꞈ henˇ tuˬ ve taˇ laˇ ve shuˍ cha daꞈ k'oˆ le. Awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ, awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaˇ liꞈ henˇ tuˬ hpu maˇ cawˬ ve le. Yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ pa 1200 1200 peuˬ ve pa taw leh, hk'e pa taw nawˬ g'a ga laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ tiˉ k'o nawˬ htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ te hk'awꞈ laˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ bon lawˬ hpfuhˇ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ taˇ loꞈ laˇ ve 1500 g'a peuˬ mehˍ ve cheꞈ le. Shaˍ ma naˬ hk'a bon yawˇ to laˬ leh hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve cheꞈ le. Chi pa taw awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ htaꞈ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ha lehˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon shinˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon shinˉ maˇ maˇ awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ yehˬ k'a hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ le. G'uiˬsha bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ ve le. Oˇ 1500 taˇ laˇ ve hk'e meh k'o yaˇ ehˉ g'awˬ ve, yaˇ ehˉ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ pa ve awˬ hk'e 1200 peuˬ ve le. Hk'e pa taw awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ g'a ga laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ meh leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ leh meuˇ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ le awˬ viˉ ma shuˍ cha daꞈ hpu baꞈ taˇ laˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ shaˉ loꞈ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ-a ve le. Hk'e haˉ yuˬ. Chaw yawˇ yaˇ miˇ le, yawˇ yaˇ miˇ liꞈ henˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh chaw le, chaw a pa caˬ lonˉ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ pa le, shaˉ loꞈ awˬ pon mvuhˇ hk'oˆ hkehˇ vuiˬ piˇ k'oˆ laˇ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ ca vuiˬ laˇ leh yawˇ a ca yuˬ k'oˍ piˇ la ve, luˉ k'o teˇ loˉ le. Chaw mvuhˇ hk'oˆ tehˉ awˬ te caˇ tuˬ ve caˬ hkeh awˬ ha mehˍ le. Mvuhˇ hk'oˆ tehˉ le ce le. Heh haˉ taˆ. Mvuhˇ hk'oˆ kaꞈ g'a-oˬ le. Teˇ pawˆ k'o ha chi le ce le, ha chi tehˉ le awˬ chiˇ bu caˇ tuˬ ve luˉ k'o kaꞈ kaˇ ve le, teˇ pawˆ teˇ awˬ g'awehˆ caˇ tuˬ naˉ, chaw kaꞈ k'awꞈ g'a taˍ le. Luˉ k'o kaꞈ le chaw hk'awꞈ teˇ loˉ. Chaw hkehˇ mehˍ le, hkehˇ vuiˬ laˇ piˇ ve le. Hkehˇ kaꞈ suhˉ ve ha bai teˇ vuiˬ laˇ piˇ ve. Awˬ yaˇ miˇ yaˇ miˇ ehˉ leh le ce le hkehˇ kaꞈ nyiˇ hpa, uˍ lonˉ kaꞈ nyiˇ hpa le, siˉ kaꞈ vaˬ ve awˬ jaˇ, hkehˇ piˇ le kaꞈ awˇ hpa le chaw. Awˬ viˉ paˍ shaˉ loꞈ aꞈ piˇ-a ve le, a pa caˬ lonˉ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ve le, shaˉ loꞈ aꞈ vuiˬ piˇ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh yaꞈ nyi ca vuiˬ leh shaˉ loꞈ aꞈ ca yuˬ k'oˍ piˇ la ve le. Hk'e k'o shaˉ loꞈ a pa caˬ lonˉ kaꞈ awˬ bon hkawˇ tcuhˉ yaw piˇ-a. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ hk'oˆ hkehˇ teˇ hpaˍ vuiˬ leh ga laˇ ve le. Ngaˬ mvuhˇ hk'oˆ hkehˇ ga laˇ hehˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ga laˇ ve awˬ pa lonˉ le, a pa caˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. A viˉ ma na nehˬ, a mehꞈ na hteˇ kaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ cawˬ piˇ le. Hk'aˬ teˇ te k'ai kaꞈ G'uiˬsha hk'a leh a shaˉ piˇ mehˍ le. A viˉ a pa caˬ lonˉ htaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve leh co zuhˬ ha zuhˬ ve leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a pa caˬ lonˉ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ pun taˇ laˇ ve hk'e awˬ chi pun awˬ ha pun G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ a pa caˬ lonˉ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ le. Bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ kaꞈ awˬ vaꞈ shaˍ mehˍ. Chi teˇ kaꞈ le maˇ puiˉ-a ve awˬ shaˍ. Chi teˇ kaꞈ awˬ puiˉ-a ve le, puiˉ-a ve kaꞈ teˇ htuˉ leh maˇ puiˉ-a ve kaꞈ teˇ htuˉ naˉ le, vaꞈ shaˍ teˇ yaꞈ teˇ kiˉ lo yuˬ laˇ piˇ-a ve. Tawˇ paˆ k'o hk'awꞈ nuˉ awˬ yaˇ yuˬ laˇ piˇ ve naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi yaꞈ nyi le, a pa caˬ lonˉ tcuh laˇ ve hk'a suh naˉ le, ca vuiˬ leh chaw awˬ ti hk'a gaˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ la ve a ma te le oˇ k'o yawˇ mehˆ maˇ mawˬ leh k'ai maˇ gaˬ le, ca vuiˬ kaꞈ maˇ gaˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh vuiˬ laˇ leh yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ aꞈ piˇ-a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, awˬ viˉ paˍ shaˉ loꞈ aꞈ taˇ piˇ gaˇ k'o awˬ hto laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a suh naˉ yawˇ htaꞈ laꞈ sheh hk'aw hk'a gaˬ chi hk'e ca te yuˬ piˇ ve nehˬ, ca te yuˬ k'oˍ piˇ la ve hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw hkehˇ teˇ hpaˍ a pa caˬ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a yaw daꞈ leh ha k'aˉ jaˇ k'oˆ leh awˬ taˇ feu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ a la naˉ hk'a peu-eˬ nawˬ a le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ piˇ le. Ngaˬ tawˇ teˇ nyi peuˬ yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ kaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh awˬ ceˬ te laˇ ve chaw mehˆ k'o chi hpui hk'awˇ hpui naˍ maˇ hpawˇ chi ma peuˬ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te laˇ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh kanˉ te ve chi awˬ vuiˬ maˇ heˆ, awˬ vuiˬ lawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ chiˇ nyi k'o hpu teˇ baꞈ tawˆ tuˬ ve chi awˬ haˍ jaˇ ve. Hk'e k'o chi hpui hpui laˬ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve. Hk'e k'o nawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, shaˍ ma na hk'a bon leh taˇ laˇ laˇ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e ceh yoˬ le.